Action. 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 Woi, itu lah den nampak tu mah. Eh, ngeblur mah. Sip. Bego, jajo gitu. Baso-baso makan, guys, biaso basantuang. Tu. Saatnya kita makan. Siapa nak kau dari jam berapa tadi makan situ? Iya. Jam 10 lah. Baru jam 1 hari tu, ha. Ah, oke. Kini kama awak lai, sanak? Kini ka buek konten di Lumin, cuman antah lupo jalan atau sasek, kita nggak tahu nih. Nah, itulah. Di ma lah kami kiro? Banyak bungo kan. Di WhatsApp, kembali lagi bersama Bang Dagil sini di konten Cabar Cerita di Balik Layar. Ya. Bersama kameramen kita. Baca deh kau. Ah, bukan sana lah. Ah, sip. Jadi kita rencananya sekarang mau ke Lumin, ke Lubuk Binturun, lagi pengen buat konten sesuatu, ada project lah dikit kan. Ah, cuman kita antah gimana nih, antah lupa lah itu alamatnya di mana, bingung kita jadinya. Itulah. Jadi kita sekarang mau ke tempat teman dulu, ke konternya. Nah, situlah intinya. Tetap stay ya. Jadi, ado ndak untuk urang Lumin nyo mampasan kami lengkeng sapatang, Bang, bungo, karena kan awak-awak se kan. Pengennya gitu. Konten untuk hari ini bersama talent kita. Sok sibuk. Padahal iyo. Woi, kampret. Mangamek tepet. Woi, jan lu betul lah, kampret. Eko. Ada Riko. Tapi baca lo mantan ni. Tanang, ada jasa kurir. Itu sesuai yang tu, nak. Apa? Sesuai kau, nak. Iya. Oh iyo, nak. Pasangkok payah urang, oh iyo, nak. Aku manyuruah awak. So tibo awak kan. Oh, desa dia, desa dia. Awak nak kerja kan gitu kan. Iyo, indak doh, oh iyo, nak. Siapnya budak. Salah isi, Kak. Kak, oh, Kak. Isi saja iko, ah. Ada bisa? Lai. Isi saja langsung. Eh, foto di ateh tu. Apa itu tu? Foto. Baru bisa sampai hari iko juo. Kalau hari itu, jan hari iko. Nah, iya. Soalnya kan kirim barang kan hari iko. Iya. Berarti, ya, bisa juo deh. Yang pasti mempermudah para online shop. Online shop dah. Bisa COD dan mempermudah online shop. All shop. All shop dah, ya. Bisa COD dan mempermudah online shop tu lah. Nah, aku baru masuk frame kayak di macam chat tu. Selamat datang kami dari dunia kreatif, ya. Atau sudah baco sendiri, channel dia siapa? Ah, iya. Itu salah. Mancet HP sanak, Cek? Sip. Baca lah nama cerita. Eh, kalau untuk itu tuh mah ada lagi. Bisa kok, ya. Jadi gue MC. Butuh voice nggak? Gue MC kan? Iya. Lah, lu kan dah. Kalau jam 10, eh, gitu, murah. Itu sakit. Enggak, cik gua. Itu MC sadang. Iya, 30 menit aja. Oh, sama juga Hendra Lesmana, Hendra Lesmana. Iya, tapi kalau Bang Hendra Lesmana itu kan bawaannya kan kayak gedung, gua kayak biasa-biasa saja, kayak di undangan. Acara ulang tahun bisa? Kalau acara ulang tahun itu informal kan. Ya, awak aja, Bang. Ya, awak. Eh, anjing. Ya, awak. Ang di ma mato ang latakan? Nampak urang lewat siko dah. Bang, dah, dah nampak dah, dah. Jalan aja, cepat dah. Sip. Mang, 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 dah. Deh. Maaf, maaf. Ya, ada apa tu? Oh. Mau dah. Mati dah. Baru guys, siput lah. Ha, baru mati dah. Ha, baru sandaran. Baru cik berang dia lain. Lagi. Iyo nak nampak dek awak dah. Pancing. Oh. Pancing kau, mau ya dah. Tu je, mau ya dah. Sekadar itu jangan nampak yang dah mato HP dia. Dia. Eh, dia mana? Iyo nak nampak. Dia bukan. Dia masih, kita masuk. Dia. Jangan datang, Dik. Elok-elok bonda lai, Dik. Kalau apa pen, lang. Jangan datang elok-elok bonda, Dik. Kalau penting Kalau penting bana, HP tu, baranti awak lu. Jadi, awak manga kini ko, sanak? Sekarang kita bikin komedi panjang lagi, komedi YouTube lagi. Siap, siap. Ya, jadi kena. Panas, guys. Jadi, banyak yang mananyo, "Bang, bikin parodi Minang lagi, Bang, bikin konten Minang lagi." Kita bikin, ya. Gas, gas, kiu. Kita gas lagi. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Kini lagi kami lagi break lu, menunggu makanan lu. Dan akhirnyo awak kadatangan urang surang lai. Rame tak saya. Di mata Dede Lovers lah masih good looking gitu. Dede Lovers. Lah, ada. Dede Lovers. Ah, guno filter IG, rancak-rancak kalau nak dipakai. Pakai filter IG ni. Kau nak filter, bro? Ini nak ada, nak ada. Nak filter, guys. Bala mantap kapalo ini mah. Curhat ya, guys, curhat. Nah, ada. Oh, tu je. Dede Lovers. Dede Lovers mah. Boleh bali nasi ada? Hah? Boleh bali nasi ada? Hah? Action. Jack, Dek. Nak, nak. Apa ini? Aduh, nah. Akhirnya kita selesai take video. Ada wih tu. Sponsor, ya. Karajo lah lalok ni. Sponsor kami Teh Pucuk. Teh Pucuk Yahoo. Kita lanjut take speedgram. Buat tenang, Dek. Gas. Woi, indak. Woi, indak. Nelpon kan lambek. Ah, yo. Masuk dalam nelpon. Winda. Thank you, Dede, lah maingek. Jadi kita ada challenge buat kru kita, yaitu jadikan ini selain jadi fungsi aslinya. Yaitu challenge-nya, jadi apakah ini? Mari kita lihat seberapa tinggi IQ. Deh, jadikan ini selain fungsi aslinyo. Reket. Juara dunia. Oh, juara dunia. Oh, boleh juga. Sat, jadikan ini selain fungsi aslinyo. Hah? Jadikan koko selain jadi fungsi aslinyo lah, ya. Oh, bisa, bisa. Mariam, guys. Mariam, tabang. Wih, ambil terlepas video lah. Indak. Wah, ada challenge. Ha. Indak. Ha, jadian iko selain fungsi aslinyo. Jadi pakai ni. Oh. Ah. Itu fungsi asli mah. Fungsi asli tu mah. Apa? Ah, jauh. Wah, itu asli. Tiga. Kanan atau kiri? Kanan. Wuh, baby lu. Kok bisa? Good. Ah, mangko ada beli curang lo. Kiri kanan. Satu, dua, tiga. Jadi ka muko lah. Kiri kanan. Kiri. Oh, iyo. Gokil, gokil. Oi. Oh. Ayo, nak. Tiga. Kiri atau kanan? Kanan atau kiri? Kiri. Oh. Minum. Minum. Weh. Parti kanan. Kiri. Ah, salah, salah. Ah, wuh. Eh, mesti kanyang lah dari tadi. Ah, lagi, lagi, lagi. Ini yang kalian tunggu kan? Let's go. Alhamdulillah, banyak orderan hari kini ko. Tapi baa caro maantanyo yo? Karajo alun salasai ni. Oh iyo, nak. Oh, ndak bisa, Diak. Uda bakarajo, bakureh. Ndak bisa doh. Pede se Uda mah. Sia nyuruh Uda? Maksud Ipi tu, Kota Padang kini kan alah ado jasa kurir di kota. Hargonyo murah lo, capek lo sampainyo, kan. Iyo tu, Dek. Itu mah mudah all shop bana, nah. Iyo Da, barang bisa sampai hari itu juo. Bisa COD yang pasti mempermudah untuk online shop. Teruntuk Winda, kalau alun pandai main game, ndak usah main game salalu. Main boneka se lah, nak main masak-masak. Sip. Teruntuk Sari, pas nyumbang tu sato ge lah nambah. Ku indak, sato makan se. Makan kancang, makan perai kancang. Sip. Teruntuk Dinda, kalau manelpon tu jan kareh-kareh na suaro. Mude ndak pernah nelpon se. Ko indak, lah sampai ka jam gadang suaro tu. Saba, Sat. Hajar deh. Woi, Dinda, nelpon tu labiah lambek lah. Iyo, matuak lah nelpon. Eh, di siko, di siko talingo. Teruntuk amak wak, kalau main HP tu, tolong pencahayaannyo jan tinggi nah, Mak. Maso iyo satiok minjam HP amak kan nah. Dih, silau lah kayak matoari. Japuik amak wak deh. Sip. Ya, wak. Ang di ma mato ang latakan? Nampak urang lewat siko dang. Maaf, maaf, dah. Maaf, dah. Ndak nampak dah, dah, dah. Eh, tak jackpot dah. Kapalo petak ang jackpot. Nampak dengan antak dang. Jackpot ang pikia lai. Eh, pacah muncuang. Pasang se Maxbet lai, bia dapek spin win. Modal lah 2 M nyo, Bang. Pasang lo Maxbet. Tu sakali spin nyo. Iyolah. Tu lo yakin di samo diri surang tu doh. Nyo main ko harus pede. Nyo ko main keberuntungan, Dik. Dangan se lah kecek, mandari ketek maniko lah ko mah. Ya, level 25 ah.